Agakere kavyimvye umuda kahura n'ikinyoni kigiye kurondera umugore, kandi umwanya uragiye. Atafe nigiye agoma. Tamba muri Kristo, tamba muri Kristo, ta ta tamba muri Kristo, esha ta ta tamba muri Kristo. Oho ash, uyu mwaka no kuzipima ndazataka, ndaziboma, ndazimonyora, ndazitabira. Jewe rwemera mivumo wiroha. Ash, uyu mwaka noze witora kwiga. Ash, ahubwo nkeneye iyindi ubu nyene muri ano masaha yo kuyibomora. Nkeneye iyindi muri uwo mwanya, kandi ibishoboka byose ndabibona. Ndanarura wese yiri, oya hagarara ndakubwira. Ash, uno munsi ngo ndayirondera. Ash, nze namanuka mu ruzira ndazihwate. Ubu no mukabasazi zaje. Zaje ndazibima, ndazimanyura pe. Ash, reka ndindire dans quelques secondes turabe. Il est 10h39, niburiburi na 50 ngenda. Reka da atija hehere? What? Yabo mugenzi. Ngo yanguca hehe? My friend. Uja hehe? Mvemo muri ibi bihe je nasaze. Reka je baguma bambwira ngo sigaye upimapima ku rwego rwo hejuru. Ndazi- Ndavuga ati ujya bapeti je ko ndamuzi wenjya ngo uri umwana wa pastor cyangwa umwana wa w'umushehe uko ndakubona. Jewe bana wewe mwaranyuranye no kwibana nzose. Ahubwo we nta n'amakuru uba wifitiye. Ngo ngonzere ngo uragiye. Ufise amatangazo wewe. Wewe ujya umwana ubu uje no gushako n'inoti nyine buza ati nk'umwana kaza je no gushira ko wewe mwaraba Aho we nta mwana we. We nta n'amakuru uba wifitiye. Oya, wewe wifitiye n'udusoni. Jewe ndazihwata. Ndakwemeza. Nyemeza. Je ko nesita direct Je- usesi direct ndamutelefone. Umushika. Ndamutelefone. Ufise urusura mengo ndinoza. Muco ndamutelefone. Ni musa. Oya, wewe urabeshya. Ubwo ndamutelefone no. Telefone mbese nkwemere. Je no kubwiye. Jewe ndayipima, ndayihwita, ndayitabira umutelefone jewe ni. We my sister, my sister, uri muhira nikabasha witeye icyangwe hoho isaha nta mukobwa barageretse isaha atarakubita make up saha yine. Umviriza ndakubwira mane si bya bipfiye. Ubu nyene habonetse akajene kari wana kari normal gafise urugufu. We nyarutsa nta na kimwe unyaruka birihuta nagasore k'akajene wanakuta kimeka we fastisha ibintu bwawe kutako make up yonyine birihuta ndanagukufye. Nyaruka rero mani, umviriza araje. Araje. Mani umviriza. Naze. Mani je umuntu ari seri. Sinibeshera ntambira no ku rukuta. Sawa, sindagutaye mu sister wanje bikaca bikintu nyemeza. Sina ndayihwita. Ibashe. Umubrada wanje nawe amtelefone. Yesu Mwami niwe buzima je nifitiye, niwe Mwami yasize urupfu na kuzimu yashize kugira kikugora. Ya my sister. Hi. Sawa ni sawa. Uyu musore rero je ni guhamagari we yamara neza yuko iki ni biza yeje we mu bambiza ama sister tugane ndaje sivyo? Oyo ni wa mama. Eh. Oyo. Kaboga. Aka kanga. Umundi. Sawa, buke buke kwera. Ameze neza. Noco uzoravuga ufata. None wewe bariko yariko aranderanja rero. Oya nyene, oya nyene, barya ngo witwa gute, witwa gute? Claudine. None iwanye mborera, iwanye mborera. Imvura? Eh. Nirica imvura yokigwa. Oh, yagira ngo iragwa kwe. Oya rero, mbwira, mbarira Oh. ibyo bashaka kumbarira. None urumva nyene jewe. Tukunda none ko umenga ufise isoni, umuntu w'umusore. Nyene urumva nyene. Raba none unyambire basi. Ndakuyambire. Amaje ni Ryambira yo. Oh. Ndabirega mama. Ah, nawe hari umuntu Oh, w'umusore. mbizuye, mbizuye. Naho yigira ibintu byinshi. Oya kwe. Oya nawe, reka kugira ibintu by'amasoni, yambire. Oya reka. Yambire. C'est un autre jour. Kanye norambezuye nkalegeze ndabigiye kubera kwa mama. Umenga ufise amasoni. Oya gusa nubwo ngiye hari ikintu nibagiye, reka nze. Aba basore b'iki gihe nabo. None wewe rega hari ikintu rega nari nibagiye. Ari wibagiye iki mbari? Ariko hindukira turaha.